Kali ini aku lagi ada di kebun sirih Menteng. Pasti di antara kalian ada yang suka makan di sini nih. Ayam Afrika. Dulunya kedai ayam ini dikelola oleh orang Afrika asli. Setelah dia kembali ke negaranya, kemudian dilanjutkan oleh pegawainya. Nah, ini dia nih penampakan ayam goreng favorit semua pengunjung yang datang ke sini. Dan yang bikin khas tuh karena ayam gorengnya digoreng dengan bawang bombay. Bawang bombay itu melimpah kayak gini ya, dan cita rasanya jadi khas gitu loh, karena jadi gurih dan enak banget. Selain dengan nasi, kita juga bisa nikmatin ayam goreng dengan pisang tanduk goreng ini. Jadi ini tuh ngikutin negara asalnya ya, makan ayam goreng dengan pisang. Dan ternyata makan ayam goreng dengan pisang tuh seenak itu loh. Sambal di sini juga khas banget, satu sambal pedas dan disajikan dengan penetralisir. Penetralisir ini campuran bawang putih dengan kemiri ya. Ini tuh gurih dan enak banget loh, nggak kalah dari saus atau sambal verte. Buat kalian yang penasaran sama rasanya, jangan lupa kesini.